howdy und herzlich willkommen zu einer neuen folge von let's play red dead redemption 2 ich bin arthur morgan und ich bin ein bisschen im niveau flexibel schön dass du genau du wieder dabei bist wir waren auf dem weg von blackwater zurück nach hause und auf dem weg dorthin ist mir kleiner wann das man untergekommen wer denn wer braucht hilfe ich sehe dich nicht mal da bist du was du los was du los was du los ich bin in strawberry ich bin einfach in strawberry ich bin einfach in die weg ich bin einfach in die weg ich bin einfach in die weg ja ich denke ich habe eine gute Grunde für sagen nein oh danke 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 sire naja naja nachdem du was du mich da rauskommst hier rauskommst ich weiß nicht ok ok was du hier draußen egal das noch mit we jetzt ch Nein, ich bin nur besitzt. Ich bin von New York City, eigentlich. Du sagst nicht. Oh, ja. Es gab ein paar Gespräche in der Country Club über diese kleine Stadt von Straubur. Ich dachte, es wäre ein bisschen der Reise, um zu sehen, was alles die Fuss war. Vielleicht machen ein paar Investitionen, während es noch nicht unterteilt war. Es ist so, dass ich das Puhl gemacht habe. Nichts, dann? Es ist eine Stadt von Splinter. Wenn man es so viel wie eine Stadt, hätte ich gar nicht aus dem Auto gewonnen. Ich denke, dass es ein paar Leute sein können. Ich sage dir, das Charm ist nicht viel wert. Du zeigst mir einen Schaak, und ich zeigst dir Broadway. Und währenddessen, du hast diesen Bürgern, ein ziemlich intolerantes Blöhart. Ein bisschen bespoke woodwork, und er denkt, dass es ein kulturell Hub ist. Der Mann ist komplett verletzt. Ich würde ihm ein paar Kredite geben. Er ist ziemlich der Wettbewerb. Er hat mich hier rausgebracht. Das ist besser für mich. Jetzt bin ich trompeten durch die Blöden und mit einem... Cowboy. Keine Entschuldigung. Ein bisschen bespoke. Oh, ja, das sieht man familiar. Oh! Wir sind nah an der Stadt? Ja, das sieht so aus, ne? Ja, das sieht so aus, ne? Wenn du für eine Art und Weise plansternst du Zeit in Strawberry wirst du in den Gabbau sein, wirst du in den Gabbau sein. Du hast dich in den Gabbau sein. Das ist definitiv... ... mit ihm. All right, I'll keep that in mind. I never thought I'd be so happy to see this whole people. Ah, New Yorkers. Jesus. Und das wollte ich in dieser Folge noch mit einbauen. Ja, schön, dass du wieder dabei bist. Schön, dass die Wolken noch in der Wolke... Genau. Entspann dich, Plätze. Entspann dich. Wir reiten wieder nach Hause, denn wir haben unseren guten Kumpel in der letzten Folge befreit von den Bounty Huntern. Oh, sieht das schön aus. Da steht ein Zug im Weg. Ich muss das einfach tun. Ah, falsche Richtung. Okay, wir fahren in die Richtung. Einmal kurz gucken, wo wir hinfahren. So, wir fahren in diese Richtung. Jetzt muss ich nochmal gucken. Ist das die richtige Richtung? Jawohl. Haha. Glück gehabt. Wir fahren über die große Brücke und wir fahren zur Flatneck Station und dann können wir wieder aussteigen. Praktisch. Oh, hast du es einmal über die Brücke fahren? Welche Kino-Route? Das funktioniert im Zug leider nicht. Das ist echt schade. Einmal über die Brücke fahren. Oh, es geht zum Wagen über 13. Das bringt das nicht normalerweise um. Auch wenn wir schon die Postkutsche nicht nehmen, dann können wir wenigstens einmal hier die Abkürzung nehmen. Geht ja auch ein bisschen schneller, als wenn wir hier reiten würden. Ich hoffe, der hält auch Flatwood Station. Also nicht, dass das irgendwie so ein Expresszug ist. Ne, ne? Sind wir schon da? Ja, praktisch, oder? Und da ist Plötze auch schon wieder. Hallo, Plötze? Eine kurze Zugfahrt hier musste sein. Ich finde das echt praktisch, dass ihr die Eisenbahn fährt, damit ihr mit der Wagen zu fahren könnt. Auf, zurück, nach Hause. Das müsste doch schon hier sein, oder? Oder wir sind ja nicht weit weg mehr. Ja, da sind wir. Okay, und es ist dunkel. Die Blende habe ich jetzt nicht verstanden, warum die automatisch kamen, aber... Hm. Ja, hallo, Dutch. Das ist ein guter Wagen? Ich bin, son. Ich bin. Wir haben ein bisschen Spaß. Tonight. Wir haben uns selbst. Wir haben eine Party? Vielleicht. Ein bisschen. Great. Even Sie. Mr. McGuire ist zurück. Also, komm, wir haben uns selbst eine Party. Also, alles wird okay sein. Uncle Sean ist zurück. Und nicht so, Frau Grimshaw, ihr Krohn. Ich werde sie in der Lage halten. Wenn ich sie in der Lage habe, dann will ich sie. Und du hast einen Bumpf in der Hände. Und nicht so, Frau Grimshaw, ihr Dronk-Ell-Shit-Bag. Es wird nichts, aber das beste Spiel in der Park. Jetzt ist die Mäguire zurück. Und nicht so, Frau Grimshaw. Wir haben dieses Camp runnend wie Clockwork. Ich liebe dich, bästern. Ich habe Spaß. Ich habe viel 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 Spaß. Aber ich habe das gewusst. Ich habe nicht zu Tränen durchlaufen. Ich habe viel Spaß. Ja, das ist gut. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Mr. Morgan! Morgan! Reverend? Oh! Hello. What do you want? I'm not quite sure. This keeps happening. Oh! Sure, I ain't much of a dancer. Feels like ages since we've done this. Things are on the up again. Finally. See, Arthur? It's okay to dance. Doesn't mean we won't stop thinking you're angry and sad. Is that what you think of me? Sad in a good way, like a romantic poet. Well, that's about all I can muster. I mean, it's beautiful. I mean, it's beautiful. I mean, it's beautiful. Gern geschehen. Gern geschehen. Ich trau mich kaum, was zu sagen. Das ist alles so schön und so. Alle feiern hier. Oder talkeln ein bisschen rum. Oder singen ein bisschen. Oder sitzen ganz allein am... Also, you seem much better, Marst. Don't feel too sudden to me. Just when the drinks come out. So. Was he goes to party? Here. Oh, I'm a wild free rover. I sing a merry song. The wild, wild world I wander over. Oh, with a light, light heart I roll along. Oh, with a light, light heart I roll along. Oh, with a light, it's a merry song. The good earth loves a wild free rover. For a roving bird is never don. No. He sings to please the dear old mother. And she, I, rewards it with a grung. Oh, I'm a wild free rover. I sing a merry song. The wild, wild world I wander over. And a light, light heart I roll along. With a light, light heart I roll along. Boys. When I was just glad you know I met a gal through the old Bordeaux. She had blonde hair and blue eyes too. Let me ride on the ring-dang-dew. Gathering dang-dew. Now, what is that? Soft and round like a pussycat. Got a hole in the middle and a splint in two. That's what you call a ring-dang-dew. Took me down into her cellar. Said that I was a mind-fucked fellow. Tell me why. Whiskey two. Let me ride on the ring-dang-dew. The ring-dang-dew. Now, what is that? Soft and round like a pussycat. Got a hole in the middle and a splint in two. That's what you call a ring-dang-dew. Woo-hoo! Her father come in and angrily said, Now, you have lost your maiden head. Pack your bag and coat-packed two. Make your living off the ring-dang-dew. The ring-dang-dew. Now, what is that? Soft and round like a pussycat. Got a hole in the middle and a splint in two. That's what you call a ring-dang-dew. Hey. She went off to be a whore. Hang this time upon her door. A dollar each and a three for two. Hey, Craig! Crack your ring-dang-dew. The ring-dang-dew. Now, what is that? Soft and round like a pussycat. Got a hole in the middle and a splint in two. And that's what you call a ring-dang-dew. You're a dirty man. Mm-hmm. Ah, yeah. Kommt, da ist noch was? Ich glaube, die Folge wird insgesamt ein bisschen ruhiger diesmal. Ich hatte Spaß. You don't look like so much fun, boy. That's your fucking hair down like a man. Hell, even all my strokes is more of a laugh than you, boy. Bitte. Oh, thank you, kid. I, I'm sorry, Arthur. I, I didn't mean it. It's just because I care. It's because I love you, Arthur. Really, it is. Ich liebe dich auch. Hi. Ja, ähm, eine etwas ruhigere Folge am Lagerfeuer. Das, ähm. Muss auch mal sein. So, passiert hier noch was? Schlaf langsam alle ein. Okay. Not quite. Setz dich. Ich bin nicht für Land. Es sind zu viele, zu viele Angeln. Ja, ich bin? Ich liebe einen flamen Horizont. Wide and clear, little waves taking me south to paradise. Not a vicious blizzard. Thick mud, railways, filthy towns, any other hells we've encountered. Blackwater! Never was a place true or named, huh? Huh? I like blue water. Mm-hmm. Blackwater, you can keep that. Blue water. Firewater. Saltwater. Blackwater's for fools. Yep. It's just unnatural. All this land. Ain't natural at all. Sehr weise. Gehen wir noch mal ein bisschen rum. I'll never tell you, boys, about the time I was in Boston, Congo, to keep it. Living gone for a few days. Well, he's back. As loud a mouth as ever. Ah, you can talk. Oh. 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 Hmm. What? Oh. Oh. Nette Geschichte. Wir gehen noch einmal rum. Gucken, was die anderen so machen. Ein bisschen Eintopf könnten wir jetzt nehmen, aber naja. Na, Karen? Also der größte Frauenheld ist Adler ja nicht, aber naja, gut. Du möchtest mich auch, ich kann es sehen in deinen Augen. Ich liebe dich. Du hast mich immer lieb, wenn wir drüben sind. Ja, du bist immer sehr superior und du bist sober. Komm schon, Mann. Ich liebe dich, du kennst das. Ich liebe dich. Okay. Okay. Oh, da, da, da. Look at them, magnificenziert. Like the peaks of the Derivay. Shut up, idiot. Yeah, come here, you. Hey, what are you doing? There's an old trick me dat, homie. No, don't ever do that again. Okay, okay. Well, here we go. Miss Jones, meet Maguire Junior. Is that it? You wait. He's a fighter. Oh, okay. No. No, no, that's not. There, no. Guide me in here a bit, will you? Oh, yes, yes. You're a lovely woman. Oh, yes. Oh, yes, that's it. Pulling that face. Yes. Oh, Miss Jones. Shut up. Are you close? Nowhere near. Oh, she blows up. Oh, phew. Oh, she got me worries to float with the way. Oh, oh, oh. What's so... Hey, hey, where are you going? We're done, ain't we? Ahem, I'm not here. You're certainly out there. Oh. Oh, my place. Dude, what's going on? Oh, Dutch? Well, we got him. You did very well. All of you. And now we're stuck with him. Anyway, I won't disturb you. Okay, Arthur. Oh, Molly, oh, Molly, it's for your sake alone. I leave my old parents, my house, and my home. My love for you has caused me to roam. I'm a rabble, rouser, and Dixie's my home. Jacky Diamond, Jacky Diamond, I know you of old. You rob my poor pockets of silver and gold. Oh, Whiskey, you villain, you've been my downfall. You've kicked me, you've cuffed me, and caused me to brawl. My foot's in a stirrup, my bridle's in my hand. I'm leaving, sweet Molly, the fairest in the land. Her parents don't like me, they say I'm too poor. They say I'm unworthy to enter her door. They say I drink whiskey, my money's my own. And them that don't like me can leave me alone. I'll eat when I'm hungry, I'll drink when I'm dry. And when I get thirsty, I'll lay down and cry. It's beefsteak when I'm hungry, and whiskey when I'm dry. Greenbacks when I'm hard up in hell when I die. Rye whiskey, rye whiskey, rye whiskey, rye whiskey, I cry. If I don't get rye whiskey, I surely will die. Oh baby, oh baby, I've told you before. Do make me a pallet, I'll lie on the floor. I've rambled and trampled this wide world around. Rating hell with the gang, that's where I am found. It's with these gun slingers, your Molly is on Rome. I'm a rabble rouser, and Dixie's my home. If the ocean were whiskey, and I were a duck, quack quack, I'd dive to the bottom, and get one sweet subclack. But the ocean ain't whiskey, and I ain't no duck. So I'll play jack of diamonds, and then we'll get drunk. Oh baby, oh baby, I've told you before. Do make me a pallet, I'll lie on the floor. Yeah, I'll lie on the floor. Hehehehe... Oh! Oh! Love is the soul of a neat Irish man He loves all that's lovely He loves all that he can With his spring of shillelagh and shamrock so green His heart is good humour His honest and sound No malice Our hatred is there to be found He cuts and he marries He drinks and he fights Who did you call a goddamn drunker? With all of a fellow foreign that he delights With his spring of shillelagh and shamrock so green I got no idea Where had the luck to sing Donnybrook fair An Irishman in all his glory is there With his spring of shillelagh and shamrock so green His clothes spick and span new Without air to speck And he bursts alone Yeah, tight knee round his neck He goes to a tent and he spends half a crown He meets with a friend and for love knocks him down With his spring of shillelagh and shamrock so green With his spring of shillelagh and shamrock so green That evening returning his homeward he goes His heart soft with whiskey, his head soft with blows With his spring of shillelagh and shamrock so green He meets with his spring of shillelagh and shamrock so green He meets with his sheila I knew you boys would come for me I knew it I love you I fell marking Hehehe... Right... Das war's für heute. Das war's für heute. Das war's für heute. Das war's für heute. Das war's für heute.